first impression. What do you mean, we? I'm Envy. Oh, look at your hair. Oh, yeah, not happening. Queríamos causar una buena primera impresión. Queríamos quiénes. Soy Envidia. Uy, qué hermoso cabello. Ni de chiste, Fuji. Noi volevamo fare una buona impressione. Che vuol dire noi? Io sono Invidia. Oh, guarda i tuoi capelli. Oh, sì, non provarci. Opa, a gente queria tanto criar uma boa impressão. Como assim, a gente? Eu sou inveja. Olha o seu cabelo. Tira o olho, querida. Désolé, les autres et moi, on voulait faire bonne impression. Les autres, c'est qui? Je suis Envy. Oh, j'adore tes cheveux. Je sais, oui, touche pas. Lo siento, todos queríamos causaros buena impresión. ¿Cómo que todos? Yo soy Envidia. Oh, me encanta tu pelo. Comenta cuál te gustó más y suscríbete para más.